Bite rero wewe? Ni bon. Ndakumbura. Ah, merci. Gusa jewe siko biri. Mbega wewe? Nta na kimwe. Nabyutse ntaco. Mbese ndakubaza, wewe harya wowe utonda kangahe kw'ishuri? Kake. Bo kabaye kenshi ni kabiri. Birumvikana vraiment. Suwe ana 2 jours zose ntakubona. Jewe ngira Je ni nkiyi. Nkamara wiki yose ntaje. Suwe hemwe nukuri. Iyo. Nahana niyumva none uyu mungu. Basi misi yose ana nejo hari vendredi. Naje ndakubona kuri basi na hajya misi yose déjà ho mana yanje kuri traponge yawe nta nuko ubuzi. None ndakubaze, utambeshe, wari uje kundaba kugira. Jewe cyo gusa nyene nakunda kubona kumanje wanje utariyo nje nibaza ati ngira yandi ishuri. Gusa nyene nakubona rimwe rimwe sometime kenshi sakunda kubona. None yego, merci vraiment. Ndabishimye, yego. Ah, merci. Mama none ndakubaza. Ubu urakunda kugenda muri cantine? Cantine? Wapi? Ibyayi ni iby'abana, ibitumbura ni iby'abana. None gusa nyene nawe ndakumbuye tu. Merci, merci vraiment. Mbe hajya wewe ni programme kijya kigabo kitwigisha anglais. Ndamwana. Ah, Man, tufise izo ngorane. Hagihe ikibazo kumengo basi. Yawe kuvuga ngo none wowe uraza kushora mu gaciro. Urakarora. Ntumbwiye ko ni diplôme cana we ni pro. Nakaraho ukunze yo wongorora womvuna ikijumbu. Atangura. None iyumvire umuntu ampimiriza gutanga minose nayo Mwihoze, nayariye mwihoze. Sinzi rero ko asigaye yandira. Mwihoze, mwihoze. None ndakubaza. Yo. Gusa nyene nisambe nakunda kwiga mena. Hapana rero bisanzwe. Nakurondeye cyane. Babiri. We cyane kandi. Iyo telefone iba? Oya, niwo ndayifite. Na telefone ufise? What's inside? Ni ndayifise mu ntoki. Ah, just ndakubaje. Tuko ari iwawe. Ah, ni wanje, ni ndayifise mu ntoki. Shaka kubona nimero yawe. Okay, yego. Kome. Ushaka kumbwira? Hmm? Ushaka kumbwira nimero yawe? Nimero ukoresha basi. Last. Nimero. Ntayuzi. Reka tsimbwire. Oya, ntacyo bitwaye, none si nimero wagomba? Sasa naenda ukeneye we. Basi mva naho nama nziza kurondera misi yose, misi yose. Nk'ubu niyo kwimvira ati ndaba nawe bibiki. Bo, nivyo nkeneye rega kumenya, yego. Nukuri nawe nshaka kukubwira ikintu. Kuva kera. Kuva kera. Nyine basi nashaka kubwira ico kintu mva. Cyadubuze kandi kirava hariya. Bana kiraduga ukigeza. Ko twoja gusangira ibiye? Oh, pani ivyo. Juste ibaze kigeze. Ah, icapfa. So kintu wenda yubwiye ubona ngo ni gito eh. Ako kamaze gito ni jewe. Muri jewe basi caramvyibuhije. Juste nashaka kubwira ko. Nshaka kubwira yuko reka mbe ndakubwira. Nshaka kubwira papa. Ndakunda cyane. Ama Urumva Ngura? Hey! Ana pana nyene byo kuvuga ngo pole pole. Hey! Ndawukunda cyane nuko. Code ngo Je t'aime, love you. Vraiment, none ndakubwire ngo turakoze vraiment. Yego, urumvikana kabisa. Nukuri numva basi ndyohewe nyamuvuganye umutima w'urukundo n'ukuri. Numva ndyohewe cyane. Ngo Ejo. Yinge ndaza kukubarira. None Oh, ya hari akantu ngaha kamfatiriye, ndakubwira. Safi. Ariko bakurondera. Ngo ngwikire sana. Sinakubariye ni twatuye nyine. Basi ikintu kimwe ndagusaba, ikintu kimwe gusa. Basi kugira mbone yuko ibyo uvuze ubikuye ku mutima. Basi ushaka just ushaka kare. Ushaka kuma kare gusa. Niyo yoba iri ku mutima cyane. Ya kugira basi nico conyereka conyine ko basi uvuganye umutima w'urukundo cyangwa wabishimye ibyo ndakubwiye cyangwa se wabyakiriye nawe. Ugize ngo ndaguhishe. Ushatse kare tu. Mbe hajya kare ni Bwana muda. Chris. Kugwa mu Yego nukunda gusavye. Ndakwinginze. Ndakukaba. Ndagusavye shaje vyari nkakujya nyene basi rwamunda wundi muntu cyangwa nyene ukunda ndagusabye. Mana igafi.